ס'האלט מען דף קי"ז עמוד ב', לאמיר שנעל איבערגיין די לעצטע ווי מ'האט צוגעענדיגט, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, די מאן די טעלעפאן sponsor רבי שיע פאסטן, און אויך די host רבי סוכר וועבער, greatly appreciated. So אונז האבן געהאט צוויי מהלכים, דריי מהלכים מפרש צו זיין די צוויי פסוקים וואס שטייט לגבי ירושת ארץ ישראל, די ערשטע פסוק איז געווען לשמות מטות אבותם ינחלו, ס'איז די יוצאי מצרים, די צווייטע פסוק איז געווען לאלה תחלק הארץ, עס מיינט באי הארץ. So די ערשטע מהלך איז געווען רבי יאשיה גאלדן עיקר ירושה גייט פאר יוצאי מצרים. לאלה תחלק הארץ קומט פשוט צו זאגן די עידזש ווי אלט מ'האט געדארפט זיין to qualify פאר חלוקה בשעת מ'איז ארויס פון מצרים which is twenty years אזוי ווי די וואס מ'ציילט יעצט די צווייטע מאל האט געדארפט זיין 20 יאר נעכער אזוי אלט האט מען געדארפט זיין אין ארץ ישראל ווען מ'איז ארויסגעגאנגען פון מצרים to qualify for א acre of land. די צווייטע מהלך איז געווען רבי יונתן אז מ'האט really ס'איז געגאנגען according צו די באי הארץ, די פסוק זאגט לאלה תחלק הארץ מיינט די וואס זענען יעצט דא בשעת מ'גייט אריין אין ארץ ישראל, די ערשטע פסוק לשמות מטות אבותם מיינט קומט עס צו לערנען אז נאך די חלוקה איז עס צוריק געגאנגען צו די עלטערן, למשל די משל וואס האבן געהאט אויב א טאטע האט געהאט 10 זין איינער האט געהאט איין זון, so each געהאט איינער האט באקומען 10 חלקים איינער האט באקומען איין חלק, but since זיי זענען געווען ברידערס איז עס געגאנגען צוריק צו די טאטעס, it was split צווישן די צוויי, each האט באקומען פינף און א האלב. דער דריטער שיטה האט געהאלטן רבי שמעון בן אלעזר אז ביידע פסוקים קענען מקוים ווערן, מ'האט צוטיילט סיי לויט די יוצאי מצרים און סיי לויט די באי הארץ. So די גמרא, די גמרא גייט ברענגען זעקס קשיות, אונז וועלן היינט נאר לערנען פיר, וועט לויט די רב פפא האט געפרעגט צו אביי לגבי חלוקת הארץ. די ערשטע קשיא, ס'האט געגעבן א סימן, סימן לרב צלפחד ויוסף הכפיל מנשה יחשב. So אמר ליה רב פפא לאביי, I'm gonna roll down a bunch of questions. בשלמא למאן דאמר גאנץ רעכט לויט די שיטה וואס האלט ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ אז מען האט צעטיילט מצרים according מען האט צעטיילט די לאנד according צו וואס זענען ארויס פון מצרים, היינו דכתיב פארשטיי איך וואס שטייט אין פסוק לרב דער וואס האט אסאך מער תרבה נחלתו ולמעט תמעיט נחלתו דער וואס האט ווייניגער גייט מען געבן ווייניגער, so די פסוקים קען מען פארשטיין, מען רעדט וועגן א משפחה וואס ווערט גערעכנט פאר א רב, ס'איז א גרויס האט יעדע איינער פון די משפחה באקומען מער, ביי א משפחה וואס ווערט גערעכנט למעט האט מען באקומען ווייניגער. לויט דעם וואס זאגט אז יוצאי מצרים געווארן צוטיילט according צו די יוצאי מצרים מיינט א משפחה וואס איז געווען גרויס בשעת מ'איז ארויס פון מצרים, even though eventually זענען אסאך אפגעשטארבן, האט מען נאך אלץ באקומען א גרויסע חלק אין ארץ ישראל, ווייל ס'גייט according צו וואס איז דעמאלטס געווען א גרויסע משפחה. א משפחה וואס איז געווען קליין בשעת מ'איז ארויס פון מצרים, even though they grew afterwards, האט מען אויך נאר באקומען א קליינע חלק, אפילו עס איז געווען proportionately קלענער. כ'קען נישט העלפן, דאס האט מען באקומען. קי"ח עמוד א'. אבער אלא למאן דאמר לבאי הארץ, לויט די שיטה וואס האלט אז ס'גייט according צו וויפיל מ'איז געווען ווען מ'איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל, מאי לרב תרבה נחלתו, יעדע משפחה וואס איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל האט דעמאלס באקומען לויט וויאזוי מ'איז אריינגעקומען, האט יעדער איינער באקומען א equal חלק. דאס הייסט דער פסוק פון לרב תרבה נחלתו רעדט זיך לגבי איינער וואס איז געווען גרויס בשעת מ'איז ארויס פון מצרים. גלייך נאכדעם שטייט לשמות מטות אבותם ינחלו, וואס דאס איז דער פסוק וואס רעדט וועגן יוצאי מצרים. זאגט די תורה מיט א קלארקייט, אלעס ווענדט זיך לויט די size פון די משפחה בשעת מ'איז ארויס פון מציאת מצרים, נישט ווען מ'איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל. זאגט די גמרא, קשיא, נישט געפערליך, האסט א גוטע point, מ'קען זיך א עצה געבן, מ'קען עס פארענטפערן, but we're gonna leave it as is. די צווייטע קשיא, אמר ליה רב פפא לאביי, בשלמא למאן דאמר ליוצאי מצרים, גאנץ רעכט לויט די שיטה וואס האלט, מ'האט עס צוטיילט according צו די יוצאי מצרים, היינו דקא צווחן בנות צלפחד, פארשטיי איך פארוואס די טעכטער פון צלפחד זענען קומען וויינען, ס'קומט זיך אונז אונזער טאטע'ס חלק, היות דער טאטע איז געווען מיוצאי מצרים, קומט אונז, און ער איז געווען ראוי צו ירש'נען, געב אונז זיין חלק ווייל ער איז געווען פון די יוצאי מצרים, so we qualify based on his יציאת מצרים. אבער אלא למאן דאמר לבאי הארץ, לויט די שיטה וואס האלט אז מען דארף באקומען נאר די וואס איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל, אמאי צווחן, וואס איז געווען זייערע טענה? הא ליתא דלישקול, דער טאטע איז נישטא געווען אין ארץ ישראל, פארוואס קומט זיך אים א חלק? ער איז געשטארבן אין די מדבר, ס'קומט זיך אים גארנישט. ער איז נישט קיין מחותן דא, ער איז נישט דא יעצט, באקומט ער גארנישט. זאגט די גמרא, אלא לויט די שיטה אז לבאי הארץ האט מען צוטיילט ארץ ישראל, גיי איך דיר זאגן אז זיי האבן געוואלט, זיי האבן געברענגט די טאטע'ס זכותים לחזרה, אז ס'גייט צוריק צו די יוצאי מצרים און ס'ווערט צוטיילט according צו די יורשים, וליטול בנכסי חפץ, זיי האבן געהאט א צווייטע טענה, זיי האבן געוואלט האבן די חלק פון די זיידע, so האבן זיי they had a point to say, אונז זעמיר די קינדער פון צלפחד, קומט אונז אונזער חלק סיי ווייל מ'גייט צוריק דרייען according צו די יציאת מצרים, און אויכעט פאר די זיידע'ס חלק. די דריטע קשיא, בשלמא למאן דאמר ליוצאי מצרים, היינו דקא צווחן בני יוסף, מ'וועט זען באלד, די שבט יוסף האט אויך געשריבן, somehow, ס'איז געווען עפעס אין זייערע וואסער, and they had multiple twins and triplets and so on, whatever it was, they suddenly like surged in quantity, און די משפחה איז געווארן זייער גרויס. האבן זיי געבעטן פאר א גרעסערע שטיקעלע חלק, זיי האבן געבעטן ס'קומט זיך אונז אביסלע מער ווי וויפיל מ'האט אונז געגעבן ביי די original חלוקה. דכתיב שטייט אין פסוק אין יהושע. וידברו בני יוסף, די קינדער פון יוסף האבן גערעדט את יהושע לאמור, מדוע נתתה לי נחלה גורל אחד וחבל אחד, נאר איין שטיקל parcel of land, ואני עם רב, איך בין א גרויסע משפחה, I need way way much more, ווייל די משפחה איז זיך זייער שטארק צעוואקסן. אבער דאס פארשטיי איך, ווייל בשעת יציאת מצרים זענען זיי געווען קליין, און יעצט זענען זיי געווארן גרויס האבן זיי געהאט א טענה. אבער אלא למאן דאמר לויט די שיטה לבאי הארץ אז מען האט עס באקומען according צו וויפיל מען איז געווען ווען מען איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל, מאי קא צווחי, כולהו שקול, they got accordingly צו וויפיל זיי זענען דעמאלס געווען, what was their problem? זאגט די גמרא ניין, ווייל אפילו דעמאלס ווען מען איז געקומען קיין ארץ ישראל האט מען דאך געשמועסט מען האט עס נאר געגאנגען according צו די 20 year old, right? So if the babies were where they multiplied, משום טפלים דהוו נפישי להו, ווייל ס'איז געווען א bunch פון קליינע קינדער so די קינדער didn't qualify, so האבן זיי נאך אלץ געדארפט האבן געהאט א טענה אז זיי דארפן האבן א גרעסערע שטיקעלע לאנד. by the way, א side לימוד אמר אביי, שמע מינה איך קען ארויסלערנען פון די פסוקים פון די בנות צלפחד אז לא הוה חד דלא שקל, ס'איז נישט געווען קיין שום מענטש פון די באי הארץ וואס האט נישט גענומען קיין חלק אין ארץ ישראל, אדער די מענטש אליינס אדער די טאטע. פארוואס? דאי סלקא דעתך, הוה חד דלא שקל, טאמער ס'איז געווען נאך anybody else וואס האט נישט געהאט קיין שטיקעלע קרקע, מיבעי ליה למיצווח, וואלט ער געדארפט קומען מאנען. מ'זעט צלפחד האט, די קינדער פון צלפחד האבן געהאט א פראבלעם, זענען זיי געקומען שרייען. די בני יוסף האבן געהאט א טענה, זענען זיי אויך געקומען שרייען. Since there's nobody else that mentioned, זעט אויס everybody else was satisfied ס'האט זיי גארנישט געפעלט. Now, דער מצב אז א מענטש פון באי הארץ זאל נישט נעמען קיין שום חלק, האט געקענט געשען סיי טאמער איז געווען ליוצ סיי לויט די שיטה אז ס'איז געגאנגען ביי די יוצאי מצרים, און סיי טאמער ס'איז געווען לבאי הארץ. אבער בפועל זאגט די גמ' זאגט שטייט אין מפרשים, it never happened, ס'איז נישט געווען נאך איינער וואס האט געהאט א טענות. דארף איך איר טעמע עסטו וועלן זאגן אז ס'איז געווען אנדערע וואס האבן געשריגן. איי פארוואס זאגט די פסוק גארנישט וועגן זיי? דצווח דער וואס האט complained, ואהנו they accepted his claim, כתביה קרא האט עס די פסוק גע mentioned. דצווח דער וואס האט געשריגן ולא אהנו nobody cared מ'האט זיך נישט גערעכנט מיט אים, לא כתביה קרא פארדעם האט עס די פסוק נישט גע mentioned. ס'איז געווען נאך מענטשן וואס האבן געהאט טענות, פארוואס האט מען עס נישט גע mentioned? ווייל ס'איז גארנישט געווארן דערוועגן. אבער כ'וועל דיר ווייזן הא בני יוסף דצווחי ולא אהנו, זיי האבן געשריגן, they complained, אבער יהושע האט זיי געזאגט איך קען נישט צונעמען פון די אנדערע שבטים based אויף ענקער mass production, איך קען דיך נישט העלפן, ביסט זיך צואוואקסן, איך האב נישט פון וואו צו נעמען, there's a certain amount פון לאנד וואס אונז האמיר צו צוטיילן, איך קען נישט נעמען פון די אנדערע שבטים. און מיט דעם אלעם, מי כתבינהו קרא, די פסוק האט עס געשריבן, זעסטו אז די פאקט אז ס'האט נישט געהאלפן wasn't the reason that it shouldn't be mentioned אין פסוק. זאגט די גמרא התם דארטן לגבי די בני יוסף, זיי האבן געשריגן, מען האט עס געשריבן וועגן די תשובה וואס יהושע האט זיי געזאגט, אבער עצה טובה קא משמע לן, יהושע האט זיי געגעבן א גוטע עצה, דאיבעי ליה לאיניש לאיזהורי מעינא בישא, ער וויל זיי זאגן, האט זיי געוואלט לערנען אז מען זאל זיין careful פון א עינא בישא, פון א עין הרע, מען דארף זיך באהאלטן, א מענטש ווערט צעוואקסן, זאל ער זיך באהאלטן פון א עין הרע, קען זיין ס'איז געווען אנדערע פעלער וואס זיי האבן געשריגן, ס'האט גארנישט געהאלפן, מ'האט עס נישט געשריבן, נישט אזוי ווי אביי האט געזאגט, נאר די reason פארוואס מ'האט עס נישט גע mentioned, כ'האב נאר גע mentioned בני יוסף ווייל מ'האט זעהן די גמרא מ'האט ארומגערעדט וועגן די ענין פון פון עין הרע. ס'קען זיין ס'איז געווען נאך וואס האבן complained און זיי האבן נישט גענומען קיין חלק אין ארץ ישראל. פארוואס שטייט עס נישט דערמאנט אין די פסוקים? ווייל ס'האט גארנישט געהאלפן. איי בני יוסף האט אויך נישט געהאלפן? די לימוד וואס איך וויל דיך ארויסנעמען, די side לימוד אז ס'דא א ענין פון עין הרע, דאס האב איך דיר געוואלט לערנען ביי בני יוסף אבער ס'איז נישט געווען נוגע ביי אלע אנדערע. והיינו דקאמר להו יהושע, יהושע האט זיי געזאגט, דכתיב שטייט אין פסוק ויאמר אליהם יהושע, אם עם רב אתה, עלה לך היערה, אויב דו ביסט זייער גרויס ביסט זיך צעוואקסן, גיי אריין אין די וואלד אריין. אמר להו האט יהושע געזאגט צו בני יוסף, איך קען ענק נישט געבן נאך קיין property, but instead of that I'll give you some good advice, some sage advice, ביסט גרויס, לכו והחביאו עצמכם ביערים, גייטס אריין דארט אין די וואלד, שלא תשלוט בכם עין רעה, ס'זאל נישט שאטן אויף ענק קיין עין הרע, ווייל ווען מ'איז אין די אפען קען צוקומען א עין הרע. Now, ס'זאל נישט זיין באקומען נאך א שטיקעלע קרקע, נאר סך הכל זאל מען זיך באהאלטן פון די עין הרע. די מהרש"א לייגט צו, יער איז ראשי תיבות, יסלק עין רע, אז גייסט גייסט אריין אין די וואלד מען קען נישט זען, אויב אזוי וועט נישט זיין קיין עין הרע. יהושע האט יהושע האט געענטפערט דארטן, און די בני יוסף האבן נישט accepted זיין response וואס ער האט זיי געזאגט מען זאל זיך באהאלטן אין די וואלד, דאס זיי זענען נישט נתפעל געווארן זיי זענען געבליבן ווי זיי זענען, זיי האבן געזאגט פארוואס גייען מיר נישט, אמרו ליה האבן די בני יוסף געזאגט צו יהושע, אנן מזרעא דיוסף אונז זעמיר פון די קינדער פון יוסף, דלא שלטא ביה עינא בישא וואס נישטא קיין עין הרע, זיי האבן געזאגט לא ימצא לנו ההר, אונז האבן נישט מורא פון די בארג פון גיין אין די בארג ווייל אונז זעמיר פון די קינדער פון יוסף וואס ס'קען נישט זיין קיין עין הרע. ווי זעט מען אז ס'שאדט נישט קיין עין הרע פאר בני יוסף? דכתיב שטייט אין פסוק, גראדע ביי די אשכנזים איז היינט די אושפיזא פון יוסף, right? ביי זיי גייט יוסף פאר משה און אהרן, so היינט איז עס א שטיקל late age, נעכטן האט מען געברענגט א ראיה אין חליפות למו אז די לאנגע רעקלעך ביים דאווענען אז ס'נישט קיין ירא שמים אז די חסידים, היינט איז ביי די יוסף ביי די ליטווישע ביי די אשכנזים איז היינט יוסף אושפיזא, so דכתיב שטייט אין פסוק בן פורת יוסף בן פורת עלי עין. פשוט פשט פסוק מיינט יוסף איז געווען דער בן חן דער באליבטער זון, anybody וואס האט אים געזען איז נתפעל געווארן פון זיין חן. So די גמרא דרשנ'ט עלי עין אויף א צווייטן אופן, ואמר רבי אבהו אל תקרי עלי עין, אלא עולי עין, they were above the eye, above the עין רע, ס'זאל נישט קענען שולט זיין אויף זיי. רבי יוסי ברבי חנינא אמר, אויף איך זעה אז עס איז above די עין הרע פון א צווייטע פלאץ מהיכא שטייט אין פסוק וידגו, מען רעדט דארטן וועגן די ברכה צו די בני יוסף, וידגו לרוב בקרב הארץ, מה דגים שבים מים מכסים עליהם, אזוי ווי די פיש אין וואסער, די וואסער דעקט צו אויף זיי, ואין העין שולטת בהם, ס'איז נישטא קיין עין הרע, אף זרעו של יוסף אין העין שולטת בהם, איז נישטא קיין עין הרע אויף זיי as well. So בפשטות מיינט עס, היות די פיש זענען צוגעדעקט מיט די וואסער קען מען זיי נישט זען, און ממילא איז נישטא קיין עין הרע. די תורת חיים זאגט אז אפילו ס'איז see through water, it's very clear water איז אויך נישט קיין פראבלעם. די עצם וואסער איז אזוי ווי א חציצה, ממילא it's not a problem. די גר"א זאגט וידגו לרוב בקרב הארץ, אז בשעת מ'איז אריין אין ארץ ישראל אויף די צייט האבן זיי נישט געדארפט מורא האבן פון קיין עין הרע, ווי עס שטייט לגבי בקרב הארץ ווען מ'איז אריין אין ארץ ישראל האט מען נישט געדארפט זיך זארגן וועגן א עין הרע. איינער געפרעגט א שאלה פון רבי חזקאל ראטה עליו השלום, טאמער מען קען יוצא זיין, מען דארף דאך צודעקן די חלות ביי לחם משנה מען זאל נישט פארשעמען די ברויט. How about אויב ס'ליגט אין א פלאסטיק, א see through plastic, איז that good enough אדער נישט? האט ער געזאגט אז לכאורה איז א חציצה, so it shouldn't be a problem. לכאורה איז נישט קיין פראבלעם, correct, אז דו קענסט נישט, because it's not accessible, איז א גוטע חציצה. האט רבי דוד שמואל געזאגט, לכאורה based אויף דער תורת חיים, קען מען ברענגען א ראיה צו רבי חזקאל. דער תורת חיים האט יעצט געזאגט אז אפילו די וואסער איז see through, איז א גוטע חציצה. So זעהסטו אז א זאך וואס איז see through as long as there's something there's a substance there that's good enough to make a חציצה, אויב אזוי די פלאסטיק אפילו עס איז דורכזיכטיג איז עס אויך א גוטע חציצה. Okay go ahead לאמיר הערן. Because you could say that there's a different element between עין הרע and מבייש זיין עפעס. די ענין פון חלה איז אלס ענין פון בושה, you're degrading, באמת די חלה איז מער אויף א העכערע מדריגה ווי די יין, חיטה שעורה, so. ח. א מענטש וואס איז מקפיד אז אז ווען ער האט לחם משנה אז זיין ווייב האט א חלה וואס עסט אויך נאך פריש יעצט הייס אין די אויוון, זי ברענגט ארויס אין די freezer אזא bag לייג אראפ לעבן דיר, דו ביסט מקפיד אויפצומאכן דעם bag, אפבלאזן די icicles עס זאל אויסקוקן שיין, אדער זאגסטו okay ביי א מוציא לחם נאר קוקסט נישט, מאכסט די אויגן. דו קוקסט נישט דעמאלטס קענסטו נישט פארדינען קיין חציצה, דו קוקסט יא איז עס אזוי ווי יענער זאגט, איינער האט עפעס געשאלטן, ביסטו ביסטו עפעס געשאלטן איך ווייס נישט צו טון רבי ביסטו. אז ער קען דיך נישט בענטשן קען ער דיך נישט שעלטן. קיין ברכה וואלסטו נישט גענומען פון אים, הע? אויב ער ווען נישט איז זייער גוט. רעד דיך אויס, tell me what happened, סוכע, tell me, tell me more, what happened? What happened? זייער גוט. זייער גוט, זייער גוט. געוואלדיג. איינער געפרעגט. איינער געפרעגט א לומדישע שאלה. איינער געפרעגט א לומדישע שאלה פון רבי שלום דוד פאלגער, טאמער איינער, טאמער מען דארף אראפנעמען די גלעזער בשעת די קידוש לבנה, אפשר איז א שאלה פון א חציצה, עס דארף זיין direct אפשר, האט ער געזאגט די גאנצע איינע פון די זאכן פארוואס מען דארף האבן קידוש לבנה איז מען זאל קענען זען מיט א קלארקייט, so טאמער דו קענסט נישט זען מיט א קלארקייט האסטו גארנישט אויפגעטון. אויף א פורים תורה איינער געפרעגט ר' שלמה זלמן גארדאן, טאמער ביי די מגילה, טאמער מען זאל נישט ליינען מיט די גלעזער אלס א חציצה, האט ער געזאגט ער קען דאך נישט ליינען. מיט די גלעזער איז א חציצה, אן די גלעזער קען ער נישט ליינען, האט מען געמאכט א פשרה, אנטון די גלעזער ארויסנעמען די lenses. On that note, have a wonderful evening, thank you very much. צייט מיט די גמרא, דף קי"ח עמוד ב', מרגלים יהושע וכלב נטלו חלקם. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בר' חנא זכרי' עליו השלום, מיין טעלעפאן sponsor רבי שיע פאסטן, לכבוד התורה ולומדיה. און שוין, hope אז everybody has a great day while watching די שיעור. So, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, דף קי"ז, עמוד א', עמוד ב', מרגלים יהושע וכלב נטלו חלקם. זאגט די גמרא מנא הני מילי, וויאזוי ווייסט מען דאס? So דאס איז פשוט אז זיי אליינס און זייער יורשים האבן גארנישט באקומען, אזוי ווי די בנות צלפחד האבן געזאגט, אבינו מת במדבר, און ער האט נישט קיין, ער איז נישט געווען בתוך העדה, איך בין נישט זיכער איך האב געזאגט, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בר' חנא זכרי' עליו השלום. So, זיי האבן געזאגט אז אונזער טאטע איז נישט געווען, לא היה בתוך העדה, דאס הייסט ער איז נישט געווען פון די מרגלים, איז משמע that if they had been part פון די מרגלים, וואלטן זיי פארשטאנען אז ער באקומט גארנישט. So די חידוש איז אז מען האט נישט צוטיילט זייער חלק פון די ירושה צווישן די אנדערע שבטים, נאר די גאנצע זאך, זייער גאנצע חלק איז געגאנגען directly צו יהושע און כלב, וואס זיי זענען געווען פון א אנדערע שבט, right? ווייל עס קען נישט זיין זיי זענען געווען פון די זעלבע שבט, ווייל יהושע און כלב אליינס זענען געווען די נשיאים פון יהודה און פון און כלב איז געווען פון, איך געדענק נישט, sorry but I'm blank, כלב בן יפונה, איך געדענק נישט וועלכע שבט ער איז געווען, על כל פנים נישט פון די אנדערע שבטים. So וויאזוי ווייסט מען אז ס'איז געגאנגען צו זיי און נישט צו די אנדערע מענטשן? אמר עולא דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק ויהושע בן נון וכלב בן יפונה חיו מן האנשים ההם ההולכים לסור את הארץ, זיי האבן געלעבט, די איינציגסטע וואס זענען איבערגעבליבן לעבן, מאי חיו מן האנשים ההם? אילימא וועסט וועלן זאגן חיו ממש ס'מיינט פשוט זיי האבן געלעבט און די אנדערע זענען געשטארבן, והא כתיב קרא אחרינא, ס'איז דא א צווייטע פסוק וואס שטייט שוין אז זיי די אנדערע זענען געשטארבן, שטייט אין פסוק ולא נותר מהם איש פון אלע מרגלים איז קיינער נישט איבערגעבליבן, כי אם כלב בן יפונה ויהושע בן נון. אויב אזוי דארף מען נישט האבן קיין צוויי פסוקים צו זאגן יהושע האט געלעבט און די אנדערע האבן נישט געלעבט, it doesn't make sense. אלא מאי, וואס דען מיינט חיו? חיו מן האנשים ההם, שהיו חלק, שחיו בחלקם, זיי האבן געלעבט אין זייער חלק, חיו מן האנשים ההם וואס זיי האבן באקומען, in other words, זיי האבן געלעבט א חיים טובים פון די אנדערע ירושה, פון די אנדערע 10 מרגלים, they lived off די אנדערע מרגלים. זאגט די גמרא איז געשטאנען ווייטער אין די ברייתא מתלוננין ועדת קורח לא היה להם חלק בארץ, so אויבן האט מען געשמועסט אז ווער האט באקומען די חלק? די אנדערע שבטים, זיי אליינס האבן באקומען די חלק, in other words די מענטשן פון זייערע שבט, everybody got another 2 inches אויף די חלק פון די מרגלים אליינס. קודם מ'האט גענומען די שטיקעלע פון יעדע איינער פון זיין שבט האט באקומען נאך א שטיקל, each of them got that. דאס הייסט די מרגלים איז געגאנגען צו כלב און יהושע, די חלק איז געגאנגען, די חלק פון די מתלוננים און די עדת קורח איז געגאנגען צו די אנדערע מענטשן פון די שבט. פרעגט די גמרא והתניא אונז האבן געלערנט מרגלים, מתלוננים ועדת קורח, יהושע וכלב נטלו חלקם, איז משמע אז יהושע און כלב האבן גענומען די גאנצע זאך, just like ביי די מרגלים, נישט אז ס'איז געגאנגען צו די אנדערע מענטשן פון די שבט. זאגט די גמרא לא קשיא, ס'איז נישט קיין קשיא, ס'איז א מחלוקת פון תנאים, ס'איז דא צוויי אנדערע ברייתות. מר מקיש מתלוננים למרגלים. די צווייטע ברייתא גלייכט צו די מתלוננים צו די מרגלים, just like די מרגלים האבן יהושע און כלב גענומען אלעס, אזוי אויך די מתלוננים און די עדת קורח האבן יהושע און כלב באקומען. מר סבר און מר לא מקיש מתלוננים למרגלים, די ערשטע ברייתא האט נישט צוגעגליכן די מתלוננים צו די מרגלים. ווי זעהן מיר די מחלוקת? וואס איז די יסוד פון די מחלוקת? די תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. שטייט דארט די בנות צלפחד האבן complained, זיי האבן געזאגט, אבינו מת במדבר, די טאטע איז געשטארבן אין די מדבר, ווער איז די טאטע? זה צלפחד. והוא לא היה בתוך העדה, וועגן וועלכע עדה רעדט מען וועגן? זה עדת מרגלים, דאס איז די עדת מרגלים וואס משה רבינו האט גערעדט צו זיי אין reference, עד מתי לעדה הרעה הזאת אשר המה מלינים עלי, זעה איך אז מ'האט גענוצט די ווארט עדה, רעדט מען וועגן די מתלוננים. נאר דאס רעדט מען נישט וועגן די מתלוננים אדער די מתאוננים וואס שטייט אין פרשת בהעלותך. די מענטשן, מיר זעהן באלד אין די גמרא, זענען די 250 מענטשן פון די עדת קורח that were complaining צוזאמען מיט קורח on his behalf. הנועדים על השם, אלו מתלוננים, דאס זענען די מתלוננים שבעדת קורח, די 250 מענטשן בעדת קורח כמשמעו, דאס הייסט, דאס איז די 250 מענטשן פון עדת קורח. בעדת קורח, ווער איז די עדת קורח? כמשמעו, דאס איז זיין משפחה members that backed him with the מחלוקת. ממילא, מר מקיש מתלוננים למרגלים, די צווייטע ברייתא גלייכט צו די מתלוננים צו די מרגלים, היות זיי ווערן דערמאנט אין איין פסוק, ממילא יהושע און כלב האט גענומען די חלק פון די מתלוננים just like זיי האבן באקומען די חלק פון די מרגלים, און מר די ערשטע ברייתא האט געהאלטן לא מקיש מתלוננים למרגלים, it was two different things, און ממילא ער רעכנט עס נישט פאר א היקש, ס'איז נישט connected מיט א ו'. און בתוך העדה והנועדים, היות נישטא קיין ו' וואס connect עס, ממילא גלייכט עס נישט, גלייכט עס נישט צו, און ער גלייכט נישט צו די מרגלים, צו די מתלוננים צו די מרגלים אז עס זענען אויך געגאנגען צו יהושע און כלב. מען רעדט דא וועגן די ו' וואס connect מאי ענינא דיומא, אויפן פסוק פרי עץ שדה שטייט כפות תמרים, right ולקחתם לכם פרי עץ שדה, כפות תמרים, און אן א ו'. וענף עץ עבות מיט א ו', וערבי נחל אויכעט מיט א ו'. חזל לערנען ארויס אז די לולב, הדסים און ערבות דארפן זיין צוזאמגעבינדען איינער צום צווייטן, אבער די אתרוג נישט, ווייל ס'איז נישטא קיין ו' וואס connect די אתרוג צו די צו די כפות תמרים, right? So די אתרוג איז separate, כפות תמרים איז אן א ו', די אנדערע זאלן יא צוזאמגעבינדען די לולב מיט די הדסים און די ערבות. So איך מיין ס'שטייט פון די טור אז איינער פון די ראשונים האט גע'חלומ'ט אז די היי פון די שם הוויה, די יוד פון די שם הוויה, די ערשטע יוד, איז צוטיילט פון די היי וו קיי פון די אנדערע דריי אותיות. האט ער געפרעגט פון איינער פון די גדולים וואס איז פשט אז די יוד איז אפגעטיילט פון די rest, האט מען געזאגט אז היות ער האלט די אתרוג אין די לינקע האנט, that's fine, אבער ער האלט עס separate אפגעטיילט פון די אנדערע דריי מינים, מען דארף עס מקרב זיין איינער צום צווייטן, ווייל אין אלע פון די ד' מינים איז מרמז א אנדערע אות פון די שם הוויה, מען זאגט דאך אין די יהי רצון אותיות שמך המיוחד תקרב אחד אל אחד, ס'דארף זיין נאנט איינער צום צווייטן, און היות דו צוטיילסט די אתרוג דו האלטסט עס אינגאנצן אפגערוקט, האבן געוויזן אז די יוד פון די יוד קיי וו קיי איז אפגערוקט פון די אנדערע פיר שיין פון די פיר אותיות. און מ'לערנט ארויס, ממילא פאר דעם האט געהאט א רמז אז ער דארף עס האלטן צוזאמען, טאקע מ'שאקלט עס צוזאמען לייגט מען איין האנט לעבן צווייטן די ד' מינים זאלן זיין נאנט אבער נישט צוזאמגעבינדן די אתרוג זאל זיין separate. אינטערעסאנט, חזל לערנען ארויס פון די סוף פון די פסוק, ושמחתם לפני ה' אלקיכם, ווי איז דער לפני ה' אלקיכם? מיינט די בית המקדש, שבעת ימים זיבן טעג, so מן התורה איז דא א מצוה, די מצוה פון לולב גייט אן אלע זיבן טעג אין די בית המקדש אפילו אין שבת. נאר ס'דא ראשונים וואס האלטן אז דאס איז נישט דווקא די בית המקדש, נאר אפילו אין די עיר העתיקה אין די אלט שטאט נאנט צו די בית המקדש איז אויך דא א חיוב דאורייתא ארויפצוגיין צו נעמען די לולב און דארט מקיים זיין די מצוות היום, נישט אזוי ווי א די מצוה דרבנן וואס נאר זכר למקדש וואס anything out פון די עיר העתיקה איז זיכער נאר דרבנן'דיגע הלכה. פאר דעם איז געווען עטליכע פון די גדולי ישראל, דער רב אלישיב האט זיך אזוי געפירט, אז זיי זענען ארויפגעגאנגען יעדע איינס פון די זיבן טעג זענען זיי ארויפגעגאנגען צו די כותל המערבי ווייל דארט איז א מצוה דאורייתא, און דער וואס איז זוכה דארט צו זיין, קען זיין אפילו היינטיגע צייטן איז אויך א מצוה דאורייתא ממילא זענען זיי ארויפגעגאנגען. מען האט געפרעגט רב שטיינמאן וואס ער זאגט וועגן די מנהג וועגן ארויפגיין דארט מקיים צו זיין די מצוות דאורייתא, האט ער געזאגט אז. מען פרעגט אויב עס איז כדאי צו טון, האט ער געזאגט אז זיצן אין די סוכה אליינס איז זיכער א מצוות עשה דאורייתא, so פאר ספק מצוות עשה דאורייתא קען זיין ס'יא מצוות עשה דאורייתא קען זיין נישט איז בעסער צו בלייבן זיצן אין די סוכה, but איין זאך איז obvious, מען דארף נישט קלערן צופיל וואס ער וואלט געטראכט וועגן פארן ארום היינטיגע צייטן ארומצופארן צו האקן א לעבן, it sounds like he wouldn't be so happy. אבער קען זיין אלס די מצוות פון שמחת יום טוב וואס דאס איז אויך א דאורייתא, קען זיין ער וואלט יא מיקל געווען לעת הצורך. אבער קען זיין אז איינער וואס קען מקיים זיין שמחת יום טוב אין אלטשטאט דורך לערנען תורה אין די סוכה, דאס איז לכאורה די גרעסטע מדריגה, איך קען נישט טרעפן קיין בעסערע וועג ווי צו לערנען יעצט אין די סוכה אליינס, וועט מען מקיים זיין די מצות עשה דאורייתא לכל הדעות. ואמר ליה רב פפא לאביי. Correct, yes, ער האלט א לולב אין די הענט, שאקל ארום, yes, געוואלדיג. ואמר ליה רב פפא לאביי, האט רב פפא געזאגט צו אביי, ולמאן דמקיש מתלוננים למרגלים, דער וואס האלט אז יהושע און כלב האבן באקומען די חלק אפילו פון די מתלוננים. איכפל יהושע וכלב וירתו לכולה ארץ ישראל, does not make sense אז יהושע און כלב האבן באקומען א חלק, לאמיר זאגן יעדער האט באקומען א acre, just to make numbers easier, so יהושע און כלב האבן באקומען אזא גרויסע חלק פון ארץ ישראל, how does that make sense? ס'קען נישט זיין, א גרויסע חלק פון כלל ישראל האבן complained דעמאלסט. Right, שטייט וילונו העם על משה לאמור מה נשתה, so it sounds אז א גרויסע חלק פון כלל ישראל האבן complained דארטן, אויב האבן זיי באקומען, they were the biggest real estate lords וואס איז געווען אין ארץ ישראל דעמאלס, it doesn't make sense אז באקומען אזויפיל. אמר ליה האט אביי געענטפערט, איך מיין נישט די מתלוננים פון גאנץ כלל ישראל, נאר מתלוננים שבעדת קורח קאמרינן, איך רעד וועגן די 250 מענטשן וואס האבן גע back ט קורח, די 250 complainers, זיי האבן נישט באקומען קיין חלק אין ארץ ישראל, די אנדערע וואס האבן complained אויף משה רבינו, זיי האבן יא באקומען זייער חלק אין ארץ ישראל, זיי, זייער יורשים whatever it was, אבער דא רעדט מען וועגן די 250, זיי האבן באקומען פון די 250 מענטשן. דאן האבן געהאט אויבן א מחלוקת, וויאזוי מען האט צוטיילט ארץ ישראל, צו די באי הארץ, די וואס האבן אריינגעטשעקט די קליקט די פאספארט ווען מען איז אריינגעקומען אין ארץ ישראל ממש, אדער נאר די וואס האבן געקליקט די פאספארט ווען מען איז ארויס פון מצרים. So אונז האבן געהאט פיר קשיות שוין וואס רב פפא האט געפרעגט, יעצט גייען מיר האבן די אנדערע צוויי קשיות וואס מען האט געפרעגט אויף וואס רב פפא האט געפרעגט צו אביי. So ואמר ליה, so דאס איז קשיא number five, ואמר ליה רב פפא לאביי, בשלמא למאן דאמר גאנץ רעכט לויט די שיטה וואס האלט, ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ אז מען האט צעטיילט ארץ ישראל based אויף די וואס זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, היינו דכתיב פארשטיי איך וואס שטייט אין פסוק, ויפלו חבלי מנשה עשרה, so חבלי מיינט די שטריק, וואס האט די שטריק צו טון? ווייל די וועג וויאזוי מען האט גע measure ט property איז געווען מיט שטריק, ס'איז נישט געווען קיין tape measures, so מען האט גענוצט א שטריק און מען האט געמאכט סימנים ווי גרויס ס'איז און אזוי האט מען גע measure ט properties. So ויפלו חבלי מנשה עשרה, מען האט צוטיילט מנשה פון שבט מנשה 10 חלקים. יעצט אויב איז עס געגאנגען פאר די יוצאי מצרים, קומט אויס די חלק פון מנשה איז געווען 10 חלקים, ווער זענען די 10 מענטשן וואס האט 10 parts? שיתא דשיתא בתי אבות, ס'איז געווען זעקס ראשי אבות, לאמיר זאגן ס'איז געווען זעקס משפחות פון שבט מנשה, חוץ פון דעם איז דא די ד' חלקים וואס די בנות צלפחד האבן גענומען. יעצט איז אויך דא די חלק פון די טאטע חפץ, פי שניים די וואס די וואס צלפחד האט גענומען ווייל ער איז געווען א בכור, און אויך די ברודער וואס איז געשטארבן אן קיין קינדער איז א total of four, so four plus six האסטו א total פון 10. So שיתא דשיתא בתי אבות, זעקס פון די בתי אבות, וארבעה דידהו, די פיר חלקים פון די וואס די בנות צלפחד האבן באקומען again פון חפר, פון צלפחד, די double portion פון צלפחד אלס בכור, און פון די ברודער וואס איז נפטר געווארן אן קיין קינדער, הוא עשרה you have a total of 10. אבער אלא למאן דאמר לבאי הארץ, טאמער זאגסטו אז ס'גייט נאר פאר די וואס זענען אנגעקומען קיין ארץ ישראל, תמן דיהי דהוה האסטו נאר אכט פון חלק מנשה. פארוואס? שיתא דשיתא בתי אבות, די זעקס פון די פון די צוויי פון די זעקס בתי אבות, ותרי דידהו און צוויי פאר די קינדער פון בנות צלפחד. Based אויף די שיטה אז די באי הארץ האבן באקומען די חלק אין ארץ ישראל, האט צלפחד נאר באקומען בזכות אבי, אין די זכות האבן די בנות צלפחד נאר באקומען. בזכות אביהן. In other words, אלס דער טאטע צלפחד האבן זיי גארנישט באקומען. פארוואס? ווייל צלפחד never made it through the border into ארץ ישראל. אין די תורה, און אפילו ווען ס'קומט צוריק, אזוי האבן מיר געשמועסט נעכטן, ס'קומט צוריק און מ'צעטיילט זיך נאכאמאל, היות ער האט נישט געהאט קיין קינדער, קיין זין וואס זענען באי הארץ, וואלט גארנישט צוריקגעקומען פאר אים אויך נישט. נאר וואס דען, זיי באקומען די חלק פון חפר, און אויך פאר די חלק פון בכור. Okay, so he gets two portions. האסטו נאר א total אבער הא תמניא פון אכט, און די פסוק זאגט אבער מ'האט עס צעטיילט אין 10. So לכאורה איז משמע אז ס'איז געגאנגען according צו די יוצאי מצרים, נישט צו די באי הארץ. פרעגט די גמרא, לטעמיך, לויט דיר, דו זאגסט אז ס'גייט according צו די יוצאי מצרים, ולמאן דאמר ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ, דאמאלס האסטו נאך אלץ נישט קיין 10. תשעה הוו וואלט נאר געווען ניין חלקים. וועלכע? די דריי חלקים וואס מ'האט געגעבן פאר בנות צלפחד, נישט פיר. דאס הייסט, אונז האבן געציילט אין די פסוק 10. Included אין דעם איז געווען דער ברודער פון צלפחד וואס איז געשטארבן אן קיין קינדער. אבער אין פסוק זעט מען נישט אז ס'איז געווען 10. אלא מאי אית לך למימר, גייסטו מוזן זאגן, חד אחא דאבא הוה חד אחא דאבא הוה להו, ס'איז געווען איין ברודער וואס איז געשטארבן אן קיין קינדער, און ממילא האט ער געירשנט די חלק, so you have a total of 10. אויב אזוי, אפילו לויט די שיטה זאגסטו אז דו טרעפסט נאר אכט, הכי נמי, קען איך דיך ענטפערן, תרי אחי דאבא הוו להו, ער האט געהאט צוויי ברודערס, צלפחד האט געהאט צוויי ברודערס וואס זענען געשטארבן אן קיין קינדער, ממילא האסטו א total פון 10, די צוויי ברודערס, צלפחד און די חלק פון חפר, א total of 10 חלקים אלעס צוזאמען. האט דיך ווייזן אז ס'איז געווען א ראיה אז ס'איז געווען א ברודער פון צל, at least one brother פון צלפחד וואס איז געשטארבן אן קיין קינדער. דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט דארטן ווען דער אייבערשטער האט גערעדט צו משה וועגן די טענה פון צלפחד, די זיי האבן רעכט, כן בנות צלפחד דוברות, זיי האבן גוט געזאגט, נתון תתן להם אחוזת נחלה בתוך אחי אביהם, והעברת את נחלת אביהן להן. דרש'נט מען, נתון תתן להם פאר די בנות צלפחד, וואס זאל מען זיי געבן? זו נחלת אביהן וואס צלפחד וואלט געדארפט באקומען. בתוך אחי אביהם, זו נחלת אבי אביהן, דאס איז די חלק וואס דארף קומען אלס חפר, just like any other brother פון די זיידעס ירושה. והעברת את נחלת אביהן להן, דאס איז זו חלק הבכורה, דאס איז די חלק פון די בכורה וואס ער דארף באקומען אלס א בכור פי שניים. דער לשון והעברת איז מרמז אויף די בכורה, שטייט אין פסוק והעברת כל פטר רחם לה'. So ממילא, דאס איז וואס ער באקומט מער פון די אנדערע ברודערס. ר' אליעזר בן יעקב אומר, אף חלק אחי אביהם, אויך די חלק פון די ברודער פון די טאטע וואס איז נפטר געווארן אן קיין קינדער, נטלו האבן די בנות צלפחד גענומען, שנאמר ווייל שטייט אין פסוק, נתון תתן א דאפלטע לשון, there was one additional portion, וואס איז די one additional? דאס איז פאר די ברודער וואס איז נפטר געווארן. יעצט לויט די שיטה וואס האלט אז ס'איז געווען צוויי ברודערס וואס איז נפטר געווארן, ולמאן דאמר תרי אחי דאבא הוו להו איז געווען צוויי ברודערס וואס זענען נפטר געווארן אן קיין קינדער, האי מאחוזת נחלה נפקא, די עקסטרע ווארט אחוזת האט נישט געדארפט שטיין, אחוזת נחלה איז א עקסטרע חלק, דאס איז פאר די צווייטע ברודער וואס איז נפטר געווארן, האבן מיר נאך א שטיקעלע וואס איז צוגעקומען נאכדעם. So this was קשיא number five. האלט מיר ביי קשיא number six וואס רב פפא פרעגט צו אביי, קי"ח עמוד ב' ממש צום אונטן, ואמר ליה רב פפא לאביי, רב פפא האט געזאגט צו אביי, קרא מאי קא חשיב, ווען מען טיילט דארטן אויס די נחלות פון מנשה, 10 שטיקלעך האבן מיר געשמועסט, right? די 10 חלקים וואס מען האט דארטן אויסגערעכנט, which, וואס האט מען דארטן אויסגערעכנט? So בדרך כלל, מען רעדט וועגן א ירושה וואס ווערט צוטיילט פאר 10 חלקים, מיינט עס 10 equal portions. So לאמיר אנכאפן פאר א משל, אנכאפן א גוי, להבדיל, פשוט צו מאכן רעדן וועגן א גוי וואס שטארבט. So לאמיר זאגן ער האט געהאט 10 מיליאן דאלער, מען צוטיילט עס אויף 10 חלקים, באקומט יעדע איינער א מיליאן דאלער. But טאמער ס'איז נאר געווען זעקס חלקים, און איינער פון די זעקס, איז איינער פון די זין איז שוין געשטארבן, so גייט מען נעמען זיין מיליאן דאלער און צוטיילן אויף פיר חלקים, right? ער האט פיר קינדער, each גייט באקומען two fifty. So there's a total of 6 מיליאן, מען נעמט איין מיליאן און מען צעטיילט עס פאר די אייניקלעך two fifty each. Now דאס זענען די two fifty זענען נישט גלייך צו די מיליאן וואס די פעטערס האבן באקומען. So אז מען זאגט אז איינער פון די יורשים וואס האט באקומען א מיליאן דאלער האט מען צעטיילט צווישן זיינע פיר קינדער, they didn't each get a full million dollars, they each got two fifty. So פרעגט די גמרא, וויאזוי רעכנסטו אויס, דו זאגסט דו האסט 10 חלקים, וואס רעכנסטו אין דעם? אי טפלים קא חשיב, אויב דו רעכנסט דער וואס האט באקומען א חלק פון זייער טאטע, דעמאלס טובא הוו איז אסאך מער ווי 10 חלקים, ווייל יעדע איינער פון די שבטים, פון די גרויסע בתי אבות, האבן געהאט נאך מער, האבן געהאט אייגענע קינדער אויכעט. So וואלט מען געדארפט אויסרעכענען מער. אי בתי אבות קא חשיב, אויב מען רעכנט אויס די זעקס קינדער לאמיר עס רופן, דעמאלס שיתא הוו איז עס נאר זעקס, פארוואס רעכנט מען אויס די בנות צלפחד זיי באקומען צוזאמען מיט די אנדערע זעקס? ס'איז נישט צוזאמען, זיי האבן נאר גענומען זייער טאטע'ס חלק, נישט מער פון דעם. קי"ט עמוד א', זאגט די גמרא לעולם בתי אבות קא חשיב, really רעכן איך נאר אויס די בתי אבות וואלט נאר געדארפט זיין א total פון זעקס, פארוואס רוף איך אן די בנות צלפחד'ס חלק אויכעט אלץ חלקים, והא קא משמע לן, דאס לאזט ער מיך הערן, די בנות צלפחד נטלו חלק בכורה, איך וויל דיך ווייזן א די חידוש הלכה אז זיי האבן גענומען די חלק פון די טאטע'ס בכורה, די double portion, אלמא צו ארויסצוברענגען די point אז ארץ ישראל מוחזקת היא, אז ארץ ישראל איז שוין געווען מוחזק פאר די יוצאי מצרים, באמת האבן זיי נאר אויסגערעכנט די ראשי אבות. כ'האב אויסגערעכנט די חלק פון די נכדים אבער נאר פון די בנות צלפחד צו ווייזן די חידוש אז ארץ ישראל was considered די מוחזק at that point, נישט די ראי' וואס גייט קומען שפעטער, און פארדעם האבן זיי טאקע באקומען פי שניים ווייל א בכור באקומט נישט קיין פי שניים פון א זאך וואס איז ראוי, א זאך וואס קומט אריין שפעטער נאכן שטארבן באקומט מען נישט קיין פי שניים, מה שאין כן די חלק, די בכור, די ארץ ישראל, באקומען זיי יא פי שניים, פארוואס? ווייל it's considered as if they have it already. אמר מר, האבן אונז געלערנט דארטן צום סוף אין די ברייתא, והבנים, די קינדער פון די מרגלים פון די מתלוננים, זיי האבן נישט גענומען קיין חלק פון די וועגן די טאטע'ס קרעדיט האבן זיי גארנישט באקומען פון דעם, נתנו, אבער פאר די טאטע'ס טאקע נישט, אבער בזכות אבי אביהם, און אלס די זכות פון די טאטע'ס טאטע די זיידע, איז בזכות אבי אמותיהן, די זכות פון די מאמע'ס טאטע די אנדערע זיידע, האבן זיי יא געקענט באקומען. In other words, the father's generation was wiped out, they complained, האבן זיי גארנישט באקומען, אבער אלס די זיידעס האבן זיי יא געקענט באקומען. פרעגט די גמרא והתניא, האבן געלערנט אין א אנדערע ברייתא, אז די קינדער האבן געקענט נעמען בזכות עצמן, זעט מען אז זיי האבן יא געקענט נעמען פאר די טאטעס, לא קשיא איז נישט קיין סתירה, הא די ערשטע ברייתא וואס שטייט אז די קינדער האבן נישט גענומען בזכות עצמם, כמאן דאמר ליוצאי מצרים, מ'האט צוטיילט according צו די וואס זענען ארויס פון מצרים, נישט פאר באי הארץ, און די קינדער זענען נישט געווען קיין 20 יאר אלט ווען זיי זענען ארויס פון מצרים, פארדעם האבן זיי נישט באקומען פאר זייער אייגענע זכות, הא די צווייטע ברייתא וואס שטייט בזכות עצמם האבן יא באקומען, כמאן דאמר לבאי הארץ, און דעמאלס זענען זיי שוין געווען 20 יאר אלט, ממילא האבן זיי באקומען א אייגענע חלק. איבעית אימא, אדער וואס וועל איך זאגן א צווייטע תירוץ, הא והא ביידע ברייתות, לבאי הארץ האט זיך צוטיילט according צו די וואס זענען אנגעקומען קיין ארץ ישראל. ולא קשיא איז נישט קיין קשיא. הא די צווייטע ברייתא וואס שטייט אז די קינדער האבן גענומען א חלק בזכות עצמם, דהוו בני עשרים זיי זענען געווען 20 יאר אלט ווען מען איז אריינגעקומען קיין ארץ ישראל. הא די ברייתא, די ערשטע ברייתא וואס שטייט אז זיי האבן נישט גענומען בזכות עצמם, דלא הוו בני עשרים, אפילו ווען מען איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל זענען זיי נישט געווען 20 יאר אלט האבן זיי נישט באקומען קיין אייגענע portion. In other words, זיי האבן גענומען אלס א חזרה פאר די חלק פון די קרובים וואס זענען געווען 20 יאר אלט ווען זיי זענען אריינגעקומען, און עס צוריקגעגעבן צו די זיידעס ירושה פון די מתלוננים און זיי זענען געווען מיוצאי מצרים און זיי האבן עס גענומען פאר זייערע חלק, אבער פאר די אייגענע חלק האבן זיי נישט געקענט באקומען, ווייל זיי זענען נישט געווען קיין 20 יאר אלט ווען מען איז אריינגעקומען קיין ארץ ישראל. Let's just stop the recording for a moment.